yo, non abang ke armene lo, neli adi lang adung si dolo. So lang te thi si yo, nanglitum nang theklong mati. So hello guys, welcome back my YouTube channel. So kadokave lapen neli channel kelang arat aphan amek kardom pajirlo pen nanglitum jongsi neli channel subscribe kelang pulote subscribe vek ha don marli atum. Lasi pini avideo pini vlogs abang ke lapu-an lo don marli atum, mane adi pini abang ke mane Goldfield kelang dam-i pi alo, non lom ke mane lang lok pi kan lo thang, Goldfield along adi lang thek pi kan lo thang, lasi nelitum sitame mane jirpo pen mane lang kachingri dam ason pi alo, mane kejui dam-i pi alo hedi, lasi nelitum tame kecheng kejui dam nanglang thor, lasi nangpaklang bom po, lasi nanglang bom nangchini bom. So, don atum, finally, non abang ke adim nangle alo yo, lapen lang sitame the pi kan don atum yo. Pulo ke, pu neli pi ke lang si lo. Thema pulote non ke mane lang lo alo pi kan hedi dak. Mane lang lo pi kan lo, aphrang ke lang ave pi kan lang mati yo. Dak lom ke aphrang ke lang ave pi kan lang, non ke mane lang do pi kan lo, lang the pi kan jo. Nelitum sitame dan abang lo, lasi nangpaklang po pini. Di dak lom nangpaklang po nanglitum, lasi kecheng kejui dam nanglitum avideo lang-ik thor lasi. Oh, lang mesen ni don atum, lasi pu nanglang bom nangchini bom po yo, ho pu sita. So, don marli atum, Bolero chedong ak lo ne king adi. Keso si yo. Paklang po de, paklang po. Nalo, nalo. Yo. Lo yo, paklang po. Na, la kia ne. Dong ak lo don atum, dayo, so dim lo hedi. Bolero chere di la, hor kejun atum he. Ekdom var pri di tim mati di Bolero chere he la. Jo, don atum lang lo, laso Bolero chere lo, neli kedong adi ne keng pen dong ak lo. Jo, lain lo yo, lasi hor kejun atum adi, kachiri ni kenangsot lo lahai. Hor jun pu sitame lahai Bolero chere lahai abang adi, kevar thapthe deri aphansi choningri lo. Bibe adi aphansi choningri lo, athema te non ason. Neli sitame dong ak lo, Bolero chere adi. Keng sun jin lo none, kedam ta un-e lo ibo. Jo. Si. Nanglitum sitame lahai abang ke kachiri nangsot ho. Oh, mane sitame dong ak lo pulote risk di pi kan don atum. Lasi nanglitum sitame bang sitame hor jun sitame di, bibe adi aphansi choningri lo, di bibe pen. Hai pen lo, ansi ta. So, don atum non nelitum ke adi lang angbong si dolo yo, ke lang ingsi lo yo, lapu sitame nelitum ani nangkom pen lo, lapu sitame lang ingsi lo, anke, lapu sitame lang ingsi lo yo, anke non nelitum ke angbong si dolo, dak lang avedim he yo di, dak lang avedim si dolo yo. Ke lang ingsi lo lapu anta, aphrang ke lang ave pi nang mon tame non lom ke lang lo, uma si lang ingsi lo yo. Lom tame lang ingsi lo yo, neli aphrang sitame. Abang ke mane di neli di dak lang kachinong pok lam lo yo, alam ke gorom pi mati di la. Lang kachinong mati non to nang lang mo to si non ke chinong po. Guys, okay. Bale, bale, guys. So, don atum non ke lang lo si dolo yo. Ke lang lo. Dei, don atum yo. Ke lang lo si dolo yo, dei. Neli po tame dak si dolo yo. Oi, ke sana. Yo, lagi. Oh, don atum non ke lang lo si dolo. So, don atum pini abang ke di, hem dam der oi pyo yo, mane di lang chinglu ling mate lang jom sop lang pyo lo. Moning thu arni kangsam lom si mane hem dam-i pyo lo hedi, mate mate gorom pi kan don atum rong le do sitame, do ne alam, khongok pi kan masi mane atum ke pulang akung vang kilo di mane lang chikong dam rong nang pyo lo, airport pen chepang khat lo mane nelitum ke tuang kilo pyo lo. Dak Goldfield lo. Aphrang non ke, aphrang Goldfield sitame lang ave mati di, anke non ke lang dopik lo, Goldfield along sitame non ke lang dopik lo. Lang do thai lo mati di alam ke. Arni sitame, weather sitame langmepik kan pini abang ke. Tata abang ke arni op hedi abang ke non si arni nangso pyo lo non. Arni beng pensi mane arni nangso thu pyo lo. Langmepik kan. Lapen nanglitum laso video kecheng kejut nang lang thor lo pulote nanglitum details chini lapo. Lason hedi. To, halo. So, don marli atum yo, non abang ke pine lo, lang along si kedam dulu atum yo. Non ke lang along si dolo de, non ke pulo lang aku si dam mane. Pulo pon mo dam mane he yo, mane lang aboi tan pik kan, nangpon jor pulote abilo lake, hup pulo nangpon po yo, ber lo lake. So, nelitum name non ke akung si dam bom le yo. Yo. Lang kethe si dolo atum. Lasi non abang ke lang thepiklo goldfish tame. Lapen nanglitum tame bang-ik kamelo don atum, non ke lang dopik anlo, party lahai picnic ede bang namelo apor do pulote nangju-iknon. Lalo. Jo non ke pini nelitum tame dambomlo. Pula yo ho, pura yo la nigar po pen, nigar po pensi vanglo. Jo non ke dambomlo. So nanglang bom nanglitum aphan tame. Si non nangpaklang bom pote, vlog tame dolang yo, pula. Lang ingsilo lake, non ke penang ke lang loten mati yo, lama ke. Pula pus tame lang ingsilo yo. Tame theklonglo. Lang ingsilo yo. Pu pensi lang nanglo, ini ke lang nanglo adim ke. Pu pen mati yo adim, lang nanglo. Pu pensi nanglo lo. Kedo mesi don atum. Ingsam dopselo dak ke ho, hem kedo arni abang ke kagorom mati di, anke dak abang ke abang ke ingsam thujinlo. Yo, lalo. So, to nanglang bom mat, nanglang bompo. So, nanglitum non abang ke mane dak Goldfield pen sitame vang-etlo, lang kachinglu adim pen sitame hedi, lasi non abang ke mane market along asi mane kedam-ik pi alam lo yo. Market along alomso dopo, market hem kachedam dopo pulo, lasi pu nanglang bompo, pen nangpaklang bompo. So guys, non abang ke vangbom, vangbom pen dak pen le statue along nangle thu-etlo non abang ke, anke non abang ke pilo market along asi kapalepo pu alam lo, market alomso juipo anke kedampo pu alam lo yo. Ke dak si dolo, ke open clear po tame dak si dolo. So, to nanglang bom de, kadokave tame nangpaklang bompo. Don atum non abang ke puthot hem nangchele thu-etlo yo, lasi pini video abang ke la-an avelo, lapen nanglitum aphan tame nangpaklang pulo mati di, lasi laso video jongsi langmesen pulote like, comment lapen share-iknon, lapen kadokave tame share-ikpo pusi ning thiklo, lasi mo next video along le puthot chetong thu-ik nang, lasi kadokave tame like, comment lapen share abang ke tingni-ik der non. So next video along le puthot chetong thu-ik nang. So bye bye guys.